Bon dia, mi nomber ta Jonathan Upegui, mi ta hoofd di e departamento di National Accounts di CBS y awe nos ta anuncia e comienzo di e censo economico, e Economic Census 2023. Desde awe nos ta bay tin un cantidad di 40 encuestador pasando na tur parti di Aruba y haciendo entrevista na tur e entidadnan cu tin na Aruba. Esta tur e negoshinan, tur e fundacionnan cu ta haci un actividad economico na Aruba. Nos a parti Aruba den 40 region. Cada region ta haya un encuestador y cada encuestador tin mas o menos 130 pa 140 negoshi cu nan tin cu bishita. Tin negoshi ta hoofdkantoor, tin negoshi ta filial, tin negoshi ta sucursalnan cu ta ondersteun e hoofdkantoor. Dus tur esnan, cada un individualmente tin cu wordo bishita door di tur tellers. E encuesta ta bay tuma 2 luna y mei, ta termina 30 di juni. Nos tin riba nos lista cu nos a saca den nos fieldwork, nos a pasa na october, november, nos a pasa full Aruba wak cuanto negoshi tin. En total a sali un tiki menos cu 6 mil negoshi. Y tur e encuestador lo bishita esakinan. Pero desde october cu november pa awo, tin posibilidad cu negoshinan nobo a habri, of negoshinan a cera, of negoshinan a muda. Dus si nos ta spera cu e lista tambe ta total un tiki mas cu 6 mil. Ok, si nos por recapitula un tiki, kico ta e meta tras di e encuesta aki? E meta tras di encuesta, no, e meta number 1 ta pa nos update nos database di negoshi. Y asina tambe nos ta e structura economico di Aruba, dus cuanto negoshi ta den cuanto actividad economico. Nos departamento National Accounts, esey ta e hoofd di nos tarea principal ta calcula e GDP di Aruba. E GDP di Aruba ta, hopi ta wak como djis un cifra, pero nos ta wak kico ta tur e productonan cu e negoshinan ta ofrece, pero tambe kico ta tur e productonan cu nan ta usa den caso pa haci nan negoshi. Un ehempel, nos por tuma un supermercado ta ofrece producto di cuminda, producto di haci limpi, pero kico nan ta usa? Nan ta usa awa cu coriente, pero tambe si nan tin un compania cu ta haci limpi, pero nan ta usa tambe e servicionan di haci limpieza. Asina nos tin cu wak pa cada compania individual. Dus, si bo kier wak riba un manera hopi micro, cu e encuesta aki e por yuda nos di duna e GDP of e contribucion individual di cada negoshi na Aruba. Esey ta e meta principal di encuesta. Tambe nos ta update tur nos lista na ori, nos por ta riba e nivel mas adecua pa publica nos lista, nos estadistica na instancia internacional, manera World Bank, IMF, UNSD, semper nan ta puntra pa nos tin e manual nan, nos ta aplica manual nan mas up to date. Na 2025 ta saliendo e manual nobo di National Accounts, esey na 2025. Anto pa e motibo ey mes nos ta haci e censo un par di aña prome. Claro, ta bay tuma un aña asina pa saca tur e lista y tambe pa update e cu e manual, pero esey ta e meta, e tercer meta tambe di encuesta, pa nos ta riba e nivel mas updated cu e manual internacional. Nos tin cuanto categoria di negoshi? Chikito, mediano, grandi y awor negoshi online tambe ta birando popular. Con bo ta midi tur categoria of algun categoria? Nos ta midi tur negoshi cu ta visibel. Si asina tin un empleado of 1000 empleado ta traha na dje. Y nos ta wak tur esun cu ta visibel, manera bo a bisa, tin esun cu ta online. Nos ta haciendo, nos tin algun luna caba ta haciendo un research riba e medio social online, of asina nos ta haya algun negoshi cu nan adres cu no ta aparece den nos lista, anto awor esey tambe nos lo añadi na e lista. Dus e encuesta ta tuma, manera ta caba te cu 30 di juni, dus pa e prome parti, ban pone prome luna y mei, nos ta focus riba e lista, mientras esey ta bayendo, nos tin nos staff members nan paden di CBS cu ta haciendo e research pa e grupo cu ta online. Anto nos tambe puro pa e di dos parti di censo pa gara esakinan tambe. Ora tellers ta yega na e lugar, na comerciante, na fundacion. Kiko komersiantenan ta bai expect ku e teller ta bai hasi, kiko ta bai punta, kiko ta e puntonan prinsipal di e bishita aki ora e ta yega na negoshi? Well, tur teller ta hasi nan introdukshon, nan ta nan ta bisa kiko ta e meta di di e senso, nan ta puntra pa e persona ku tin e konosimento di e finansas, si e persona tei i e tin e informashon, nos tin un checklist ku nan ta presentá na na kada kada empresa, e checklist lo ta available riba nos website tambe, nos ta bai nos por mand'é pa boso, boso tambe wak. Anto e ora ei si e e persona ya kaba tin informashon e por hasi enkuesta di biaha. Nos ta nos ta spera ku esei por pasa pasa lihé, pero hopi biaha nan no tin tur e informashon ei, anto e ora ei nan ta hasi un afsprak ku e teller, anto e ora ei nos ta Nos ta pidi e representantenan pa un afsprak durante den un siman di tempu pa e pa nos kaba ku e senso mas lihé. Anto ora ku e representante ta ta buska tur e informashon nesesario e ora e teller ta bai atrobe na e na e lokalidat anto hasi e enkuesta. Kuantu teller nan ta? 40 teller. Ademas di e checklist e e pa full transparencia full e cuestionario por completo tambe lo ta riba nos website. E por ta un tiki dificil pa volg ora bo ta haye paso tin tin pregunta cu ta aplicabel pa pa cierto actividad economico so. Por ehempel si si nan ta un restaurant nos ta puntra ki tipo di di cushina nan ta nan ta ofrece. Dicon nos ta haci e pregunta aki? Na na januari nos tabata tin un stakeholder session unda cu nos a nos a invita diferente stakeholders pa nan tin nan input tambe Kiko ta preguntanan ku nan kier wak den e senso ekonómiko? Dus, tin pregunta ku ta aparesé aden ku ta pregunta ku stakeholdersnan mes a a pidi pa ta inkluí den e enkuesta. Sin embargo, nos sa ku e no ta un sekreto ya mas ku tin hopi hende ta bai skonde skonde informashon. Kon boso ta bai hasi esei? Òf miedu di duna informashon kompleto. Wak, tin ku tin ku Bisa y nos tin cu stress esaki, CBS ta colecta datos solamente pa motibonan estadistico y nos nunca ta bay nos nunca ta bay presenta esakinan den manera individual, semper agrega. Nos no ta bay usa datos pa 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 belasting of pa wak si nan ta nan ta haci un negoshi legal of ilegal, solamente pa motibonan estadistico. Dus nos tin cu nos tin cu Konvensé, nos ta konvensé e tellernan tin ku konvensé e negoshinan ku nan privasidat ta number uno. I esaki mi tambe ta para su tras, nos nos no ta bai duna datos individual i atrobe solamente pa pa motibunan estadístiko. Bon dia, bon dia miembronan di prensa, pueblo di Aruba, danki pa ta presente. Korekto, awe nos ta lansa e Economic Census, nos ta kontento ku esei ta tumando luga awe, e ta un e ta algo nesesario, komo gobièrnu nos ta aplaudí esaki, nos ta kere ku ta nesesario pa nos komo gobièrnu, CBS, kolektá e data nesesario, manera señor Peggy kabi menshoná e relevansia ku esaki tin. Por ehèmpel, ora nos ta raportá na instansianan internashonal, pero tambe pa nos tin konosimiento di nos mesun ekonomia. Pa nos sa kon nos ekonomia ta, nos sa ki sektornan tin, kuantu empresa tin den sierto sektornan, i esei por yuda nos komo gobièrnu pa traha maneho, aloká fondonan, stimulá sierto sektornan i tambe ta duna nos un bon overview di kon nos ekonomia ta hinká den otro. Mi ta kere ku ta ta importante pa kada persona òf kada empresa ku risibí e tèlernan aki duna su koperashon. Manera menshoná, e CBS ta traha semper basá riba konfidenshalidat. E ta parti di nan di nan organisashon, parti di nan legislashon. Nan no por kompartí e data ku nan ta risibí, por ehèmpel ku Belastingdienst òf ku otro outoridatnan. Esaki ta algu ku ta wòrdu usá solamente pa traha estadístika, solamente pa e estadístikanan ku CBS ta produsí. I mi ta kere esei mester ta esei mester ta duidelijk, dus hende no mester tin miedu di partisipá i na final di dia si e mihó outcome ta pa nos haya informashon ku ta válido. y pa e por tin e efecto cu nos ta desea pa e Economic Census tin. Como gobierno nos ta contento cu esaki ta tumando lugar desde 2014, ta ta segun mi ultimo aña cu ta tin un Economic Census, dus ta necesario pa tuma lugar na e momento aki pa tur e sectornan worde in kaart gebracht. Como gobierno tambe nos a aloca fondonan pa esaki ta posibel. Un encuesta asina di magnitud aki ta costa hopi placa y e ta un inversion cu nos ta haci den nos pais, den nos economia y hopi biaha ta worde puntra ya ta gobierno tin hopi gasto pero esaki ta por ehempel un di e proyectonan cu ta cu ta rekeri un inversion cuantioso pero nos ta haciele pasobra e ta necesario pa nos haya e data aki pa nos tin un pais cu por worde goberna basa riba data y te mesun empresanan na final di dia ta esunnan cu ta beneficia di esaki tambe ora cu nan sa con nos economia ta hinca den otro. Dus mi kier gradici e profesionalnan di CBS cu un tremendo trabou pa haci ful e preparacion aki. No ta facil, no ta algo cu bo ta haci overnight, e ta un trabou grandi, un trabou serio. Manera menciona caba ora ey tawata tin un participation session na januari cu e stakeholdersnan a comparti cu nan e listanan di pregunta, a scucha nan input, a neem nan input pa e lista por a wordo finalisa pa asina e ta combina tambe cu e deseo cu sector priva mes tambe tin cu e outcome cu economic census. Dus mi kier felicita y gradici e profesionalnan di CBS y tur esnan cu ta bay participa den e Economic Census aki y desea tur e tellernan tambe hopi exito y un biaha mas pidi cooperacion di cada compania pa pa coopera cu e tellersnan y nos ta spera cu pronto nos por bin bek cu e resultado di e encuesta importante aki pa economia di Aruba. Danki. Minister, cu e momento cu bo bira Minister di Economia bo haya hopi peticion pa reunionnan cu comerciantenan, gremionan, I bo ta purbando di hasi sierto kambionan den desaroyo. Ke esaki lo duna mes un bista mihó kiko por hasi pa e vishon 2024? Mi ta kere posibel, mi ta kere ku una bes ku bo tin bon data, ku bo sa por ehèmpel kuantu empresa tin por ehèmpel den sektor di agrikultura, di di hotel, kiko ta e por ehèmpel e salarionan ku ta wòrdu pagá. Asina bo por bo por traha maneho i hopi biaha bo tin un deseo pero bo no tin tur e data ku ta accurate, ku ta relevante pa bo por tuma un desishon. I por ehèmpel ta bisa ya den sierto sektornan tin underpay, hende no ta wòrdu pagá sufisiente kompará ku e utilidatnan ku e sektor ei tin. Ku e tipo di enkuestanan aki bo ta bo ta bo por konsolidá bo bo maneho, bo por traha maneho ora ku bo tin e data nesesario. I p'esei mi ta kere personalmente ku esaki ta sumamente importante I mi ta kere ta ta di importancia pa tur hende duna su participacion na un forma transparente. Aunke no ta tur cos ta cay bo e minister su cartera, pero ta cay bo e gobierno si. Por ehempel, manera tardansa riba asunto di tereno, ampliacion of e parti financiero, hopi a ta un reto pa e comerciante. Tin un plan di seus pa uni tur e datonan cu bo tin caba hunto cu esaki, wak kico bo papia cu, por ehempel, dip, Banconan local riba tur e temanan aki? Bueno, nos ta haciendo diferente esfuerzo riba e topiconan cu señor Hoek ta menciona, pero hopi biaha no tur ora e data ta available. Por ehempel, awor aki nos ta bezig cu un encuesta over di e vacation rentalsnan. Hopi cos ta wordo bisa efo, hopi hende tin opinion, nos mes tin opinionnan, pero nan mes, ora nos tuma decisionnan mester ta basa riba datos. Dus esey ta, mi ta kere ta e relevancia, importancia tambe di esaki ta pa nos Realisá ku pa nos por goberná un pais i pa negoshionan por tuma desishon tambe bo mester tin data ku ta ku ta konfiabel. I p'esei bo tin un instituto manera CBS ku ku ta dediká na esei i nos komo gobernantenan e ora mester usa e dato ei pa nos por traha traha i ahustá maneho. Den e kaso nos a komprondé ku mayoria di tellernan lo ta afkomstig di e departamento di gobièrnu. No, esei no ta korekto. Gran parti di e fondonan di e budget pa economic census ta pa paga tellersnan. Segun mi tin un 40 tellers. Esakinan ta personanan ku no ta den servisio di gobièrnu ku ta wòrdu ingehuurd pa pone pa hasi e trabou aki basá riba un akuerdo spesífiko pa e propósito aki. Ta hendenan ku CBS ta traha ku nan kaba den diferente otro enkuestanan i ku tin e eksperensia pero no ta empleadonan di gobièrnu. Danki. Bon dia miembronan di prensa, mi nomber ta Randy Maduro, vocero di Departamento di Agricultura, Cria y Pesca. Hopi ta puntra dicon Santa Rosa den Economic Census. Mi ta kere ku sigur parti e sektor primario awendia ta uno hopi importante i nos ta sigur ku Masha popular ultimamente, mirando cu na momento cu pandemia a dal Aruba, hopi ta esnan cu a bin bishita Santa Rosa y mi ta kere door di esey tambe nos ta hopi agradeci pa e samenwerking aki hunto cu CBS pa asina nos por acerca tambe esnan cu ta haci practica di agricultura akinan sector primario akinan na Aruba. Nos ta tres persona di parti di Departamento di Agricultura Cria y Pesca Santa Rosa cu ta bay percura pa esaki. Mi tin dos otro colega y mi persona cu ta Randy Maduro. Nos lo bay traha specificamente riba e sector primario di Aruba. Mi por duna un ehempel, kisas nos por bay na momento cu nos bishita e personanan aki, E tareanan ta lo ta kisas nos ta bai puntra e tereno, grandura, pakiko e ta bai wòrdu usá, si ta pa kria, agrikultura. Esei ta e detayenan ku nos ta bai ta hasi pregunta riba nan i sigur di parti di Santa Rosa nos ta hasi un apelashon tambe na momento ku nos yega serka bo pa duna koperashon kompletamente na nos dos otro koleganan i mi persona ku ta enkargá ku esaki tambe, pa asina nos por tin un bista basta mas amplio pa loke ta nos sektor primario akinan na Aruba. Señor Maduro, anke nan ta bisa ku e despues pa bai saka e datosnan ta bai dura un tempu, pero bosonan mirado boso tin tambe ta hay hopi kritika ku ta wara tereno, ta wara ampliashon, Lo purba di aselerá esaki via otro departamentonan i ministernan konserní riba e tema aki? No, klaro. Mi ta kere e economic census aki lo bai ta sigur basá riba esei i sigur atrobe ora nos ta papia di, no pa pint'el malo, pero na momento ku nos ta papia di personanan ku ta praktiká e sektor primario, a praktiká kria, a praktiká agrikultura akinan na Aruba ta personanan ku ta Tiki dificil pa bo por combersa cu nan y mi ta kere cu sigur tambe nan lo bay duna di nan banda pa coopera totalmente cu e Economic Census aki. Ora cu nos ta papia di un tiki dificil, di ki di Bo sa, pa mi ta pa mi ta sincero cu na momento cu bo bay acerca nan y bo puntra nan cierto preguntanan cu nan cu kisas ta toca nan nan cartera, nan ta bira defensivo di biaha y sigur mi ta comprende tambe no pero sigur den ocasionnan anterior nos sigui haci caba esaki si mi no ta hera na 2014 si nos a haya diferente di e partinan aki pero sigur di parti di Santa Rosa nos sa di deal cu esakinan sigur. Masha danki. Atrobe pa rekapitulá, e senso ta kuminsá awe, e ta kaba te ku 30 di yüni. Mi por usa esaki komo un ehèmpel di un badge ku e tèlernan lo ta bai tin. Dus esaki ta indiká ofisialmente ku nan ta traha pa pa CBS pa Economic Census. Dus si un persona aserká na bo instansia sin e badge aki, e ora e no ta, òf el a lubid'é na kas, pero e ora e no mag hasi e enkuesta. E mester ta identifiká su mes ku e badge. I e t-shirt tambe? E t-shirt tambe, pero e badge ta e esun primordialmente. Ta un t-shirt nan ta haya, dus pero nos ta handle ku e badge ta e manera number uno pa identifiká bo mes. I ta 40 hende so tene tambe? 40 tellers tene tambe. Si si en kaso un un teller kai afó, e tin ku entregá su badge, anto ora nos ta manda un otro i nos tene e badge. Si en kaso pa kualkier motibu un un instansia ta ta deseá pa papia ku un miembro di di e e departamento di CBS, ya ku e tin algun algun pregunta, algun insertidumbre, e persona ku lo aserk'é di CBS.